بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас кинабниги лъикӀаб гьабизе, квешаб тезе тавфикъ кьеги. Хирияв аварагасул асаразаса баракат босун, гьесул суннат хьун, гьесул суннат цӀунун хьвадизе Аллагьас киназего тавфикъги гьунарги кьеги. ЧӀагаса кӀудияс назмуялда абун буго, къуддиса сирругьуяс: «Дудаса нечараб хӀал бугониги, ХӀабиб, дур бицине анищ букӀуна. ШафагӀат щвеялде хьул букӀунелъул, рекӀел хивалаца цӀал ун батула. Халикъун Жаббарги гьесул Расулги, гьерес гьечӀо гӀадамал лъайчӀого нилъей. Лъалез цоцахъе кьун нилъехъе щварал, гьесул фадаилал цӀализе ккелалан». Аллагь разилъаги кӀудиясдаса, хъвачӀого тун гьечӀо. Хирияв аварагасул бицун, абун, рехсон, щиб гьабунаниги аварагасул хурхараб жоялъул хиралъиги тӀолъи буго. Аварагасул бицун нилъеда хӀал кӀвеларо. ТӀахьазда хъван букӀуна, цо чи веццанани, жиндир гӀорхъиялдасаги цӀикӀкӀун веццунила, амма авараг веццизе лъугьарав чияс бурго гӀорхъиялдасаги цӀикӀкӀун веццизе авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллам, кӀоларила абун. Кинха кӀвела гӀадамазда аварагасул къиматги къадруги букӀине ккола хӀал рехсезе, Аллагьас Къуръаналда абунги букӀаго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم». Мун цӀакъ тӀадегӀанал тӀабигӀатазда, хасиятазда, сифатазда вугила абун. Жеги жиндир хӀакъалъулъ абурав ГӀазза ва Жаллаяс: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». ГӀалам бугоха Аллагь гурещинаб жо, гьеб Аллагь гурещинаб жоялъе, баракаталъе, рахӀматалъе гьедин гуро витӀарав гьечӀила мунил абун. Аллагьас гьесул баракатги, гьесул шафагӀатги жакъа дуниялалдаги метер ахираталдаги Аллагьас нилъее насиб гьабеги. Авараг дуниялалъул рокъоса ананиги, цоги чагӀазул гӀадин хвана, ана, лъугӀун букӀунаро, гӀалайгьиссалату вассалам, бусурбабазул, жиндир умматалъул кидаго ургъалида вуго. ХӀадисазда абун буго Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Нужеца гьабураб гӀамал кинаниги жинда баккизе гьабулила. Квешаб батани, лъикӀаб батани, жинца Аллагьасе рецц гьабулила. Квешаб батани, жинца гъолъул мунагьал чурейин, тӀаса лъугьайин гьарулила», – абун. Бичасул аварагас жинда битӀарабщинаб салат жиндихъе щвезеги гьабула, жиндаги рагӀуларил абураб мехалъ, цо сахӀабияс абун буго: «Бичасул авараг, мун ракьулъ вукъарав, турулеб унагури мун тӀагӀарав чияс кин жаваб кьолейил?» – абун. Бичасул аварагас абун буго: «Аллагьас ракьалъе хӀарам гьабун буго аварагзабазул гьан кваназе. Аварагзаби хабалъ рукӀуна чӀаго как балел, гьагъадин умматалъул ургъалида». Гьединлъидал нилъер умматалъул ургъалида вугев Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, къварид гьавичӀого, гьев разилъулел къоялъ хьвадизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Дуниялалъул рокъоса ананиги гьесул баракат букӀиналъе тӀоритӀи гьабулеб гьадинаги аят буго Къуръаналда жаниб: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما». Гьел мунагь-хатӀа ккарав чийилаха, духъеги рачӀун, гьеб мехалъ тавба жодоцаги гьабун, дуцаги гьезул мунагьал чурейил абун гьаранани, гьезда Аллагь тӀаса лъугьунев, тавба къабул гьавулевлъун ватила абун. Гьеб аяталъ абун гьечӀо, мун дуниялалъул рокъов вугеб мехалъ яги ахираталда накълулъараб мехалъ, ахираталда накълулъи гуреб, аварагзабазе хвелил абураб жо нилъеца абизе бегьуларелъул. Гьеб аятги рещтӀун бугелъул, гьелда хурхараб цо гьадинаги къиса буго, ал-Имамул ГӀутби абулев имамас бицунеб буго, авараг накълулъараса, аварагасул хабалдаги вачӀун цо гӀарабияс цӀаланила гьагъаб аят. Я, Бичасул аварагил, дуда рещтӀараб аятаздаса букӀана гьагъаб аятги. Тавбаги гьабун, духъеги рачӀун, дуцаги тавба къабул гьабегин, мунагьал чурел абун дуцаги гьарани, Аллагьас гьесул тавба къабул гьабулел абун, жив вачӀун вугин, дир мунагьал чурейин абун гьарун духъе, мунагьал чурейин абун тӀалаб гьабизеха Аллагьасдаса. Дуцаги гьабейин жиндие дугӀайил абун. Гьагъадин рагӀабиги абун гъов гӀарабияв нахъе ун вуго аварагасул хабалдаса. Гьагъаб заманалда Аллагьас тӀаде макьуги тӀамун, дов ГӀутби абулев имамасда макьуги речӀун кьижун ккарав чиясда асда макьилъ, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагги вачӀун абулеб буго: «يا عتبي، الحق الأعرابي». Гьадав гӀарабиясда нахърегӀа, досда абе, досда рохелги бице, Аллагьас дур мунагьал чурана абун. Гьединлъидал имам Нававияс хъвалеб буго, радияллагьу гӀангьу ва рахӀимагьуллагь, бищун лъикӀал Аллагьасе гӀагарлъулел гӀамалаздасул цояздасан бугила аварагасухъе зияраталъ инги. Аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, зияраталъ арал чагӀи, гьел чӀахӀиял чагӀаз тӀахьазда хъван букӀуна, гӀалимзабаз дове зияраталъул араб мехалъ, чӀаго вугев чиясда аскӀов чӀолей гӀадин чӀа мун цеве аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама. Нилъеда гӀемер лъала, гьебмехалъ аварагасухъе ун, аварагасда квер къватӀибе битӀун квер босаралги. Гьебмехалъ доваса данде жаваб кьурабги, нилъер имам Шамил араб мехалъ гьесул квер боси нилъеда таватуралда бачӀараб, гӀемераз бицун цебе бачӀараб къиса буго. АхӀмаду Бадавин абун, аварагасул суннаталъул кӀудияв къутӀбу вукӀана. Дос рикӀкӀараб рагӀи буго дол: «إن قيل زرتم», аварагас цеве щвараб мехалъ, «إن قيل زرتم بما رجعتم، يا أكرم الرسل ما نقول». Я бищун хирияв авараг, духъеги зияраталъе аниха, щиб жо нужее щварайилан абун цӀеханани, щибила жоца абилел абураб мехалъ, аварагас данде доваса жаваб бачӀараб: «قولوا رجعنا بكل خير واجتمع الفرع والأصول». Нужеца абе, кинаниги лъикӀлъиги щун тӀадруссанин, авараг аслу вугоха, аварагасул аслу чи вукӀана дов АхӀмаду Бадави, аслуги фаргӀги, эменги васги данделъанин абуна гӀаниха, гьелги данделъанин, кинаниги лъикӀлъиги щванин абун. Гьедин авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жакъаги нилъее рахӀматлъун вуго. Гьесул, аварагасда хурхарабщинаб жоялдаса асхӀабзабаз гӀемераб пайда босана. Гьесул кинаниги гӀадамасдаса батӀалъулеб чороклъи, нажаслъи аварагзабазул гьебгицин бацӀцӀадаблъун рикӀкӀунаан. Аварагас къватӀибе бачӀараб жо ракьалъ бахчун гурого, ракьалъ бахчун гурого, гӀадамазда бихьизе аварагасда щибго гӀунгутӀи БетӀергьан Аллагьас течӀо. ХӀатта жеги дов ЖагӀфару Садикъил ккараб къиса буго, махалъ дов хулафаазул цоясда тӀаде араб заманаялда тӀаде гъоб тӀутӀги чӀун, гъоб нахъе унарого, гъоб нахъе бачахъулев ватараб мехалъ ццин бахъун гъоб тӀутӀалагун, ва ЖагӀфару Садикъ цӀехан буго дов халифаяс, гьаб тӀутӀаги щибизин Аллагьас бижараб жоян абун, жабабиратал чӀухӀарал ханзаби, чӀухӀа-чӀухӀарал чагӀи инжит гьаризе, гӀодоран гьабизе бижараб жо бугин абун дос. Гьединха дол къурайшиязда чӀухӀарал ханзабазда тӀутӀалги тӀаде ракӀарун дол ругеб мехалъ, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, щибниги Аллагьас тӀад тӀутӀ чӀун, гьедигӀанги мукъсанлъи аварагасда биччачӀо БетӀергьан Аллагьас. Аварагасда киданиги тӀутӀ чӀечӀо. ГьакӀади гӀадамазда гьоркьор рекъечӀеб жо, гьеб гьакӀади аварагасул киданиги букӀинчӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама. Черхалда гӀетӀ бан, нилъер гӀетӀалъ махӀ бахъун букӀуна ретӀел хьит. Гьедин черхалда гӀетӀ бан аварагасул ретӀел киданиги чороклъичӀо. Гьедин цӀунарав чи вуго, гӀалайгьиссалату вассалам, БетӀергьан Аллагьас. Гьанже балагье цо гьадинаб къисаги Бичасул аварагасул нилъеего баракаталъе. Дов Асма илан аварагасул, Абу Бакр асхӀабасул яс йикӀана. ТӀоцебе дове щвараб мехалъ, жугьутӀаз гӀемерал харбал риччан, бусурбабазул наслу къотӀараб бугил абун, гьеб мехалъ гӀемерал харбал риччан, тӀубан лъимал гьаризе гьечӀил азейил абун, дор Мадинаялде гьижра гьабун арал чагӀазе дора жугьутӀазги гӀезан къварилъи гьабулаан азее, мунафикъзабазги. Гьанже тӀоцеве гьавурав вас вукӀана ГӀабдуллагь ибн Зубайрил абун. Зубайр вукӀана дов Асмаил бетӀергьанчи. ТӀоцеве гьавурав лъимер вукӀана ГӀабдуллагь. Абу Бакр асхӀаб гъовги вачун, аварагасухъеги ун, аварагас гъосие дугӀаги гьабун, гьадин гьитӀинаб къоялдаса нахъе аварагасул баракат щварав чи вукӀана дов. Гьанже ГӀабдуллагь 10 соналда вахараб заманалда унтун авараг вугеб заманалда хӀижаматги гьабун, биги бахъун вугев чиясда ГӀабдуллагьида абун буго аварагас, гӀалайгьиссалату, ГӀабдуллагьин, гьаб, вилълъа, гьаб биги босун, цо гӀадамазда бихьизе бихьулареб, цо лъиданиги бихьулареб ракӀалде тӀезайин гьабила абун. Босизе босун дов 10 сон барав гьитӀинав васасха инеги ун, дов къватӀивеги ун, лъиданиги дугӀаниги бихьулареб къайдалъ гьекъон биччан буго дос доб. ЦӀодорлъи досул, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кинаниги жо, гьелдаса баракат букӀунелъанги бацӀцӀад букӀунелъан. ВачӀун вуго дов. Щиб гьабураб ГӀабдуллагь, аварагас лъаларищха? Аллагьас кинабниги илгьамги гьабун, рекӀедаги рехун, малъулев вукӀарав аварагасда. Аварагас цӀехон буго: «ГӀабдуллагь, щиб дуца гьабураб?» ГӀабдуллагьица абун буго: «Инца, Бичасул авараг, лъиданиги бихьулареб бакӀалда лъугьин гъобил», – абун. Аварагас абун буго: «ويل لك من الناس، ويل للناس منك». ГӀабдуллагь, кӀудияб балагьни буго дудаса гӀадамазе. Жиндир биялда би, дир би жиндир биялда жубарав чиясда жужахӀалъ цӀа хъвазе гьечӀилан Бичасул аварагас. Гьединлъидал дов ГӀабдуллагь эменгун цадахъ вагъулеб заманалда, доб Ифрикъия, Африкалда рагъ бугеб заманалда бицен буго досул хӀакъалъулъ, гьав вагъулев чиха эменги васги нахъа чӀун бусурбабаз абун буго, гьал капурзабаз данде рагъулъ гӀаскарал данде рачӀа, мун цеве рилълъа, ниж жал хадур чӀела. ГӀаскарги хадур чӀун, эменги хадув ГӀабдуллагьги бахъизе байбихьараб хвалчаца цере нух, гьада цере щвезеги щун, доб рахъалде гӀаскарги къотӀун, довехги ун, гӀаскаралъул дова нахъа чӀун вугев дозул бетӀерги чӀван тӀадвуссун вуго, эменги васги гьаб гӀаскаралда нахъ чӀезе кӀун гьечӀо. Гьединаб къуват бугев чи вукӀана ГӀабдуллагь. Щиб сабаблъун? Дов аварагасул гьекъараб расалъул баракаталъ. Дов цо чияс рикӀкӀунел рукӀун кутакал чӀухӀагъул, кутакал бахӀарзал рикӀкӀунеб мехалъ, ГӀабдуллагь рикӀкӀун гьечӀо дос. Дос аб ГӀабдуллагь щай рикӀкӀинчӀел абураб мехалъ, ГӀабдуллагь щай рикӀкӀун, дос абун жинца гӀадамал рикӀкӀунел ругин, жина рикӀкӀун гьечӀин. ГьедигӀанги жиназул гӀадинаб къуватги гучги бучукъана ГӀабдуллагь. Дов ХӀажжажин абун исламалъул цоцазда гьоркьоб ккараб хилафалда ХӀажжажил гӀаскар аб Масжидул ХӀарамалде тӀубар машгидалдаса гӀаскар жаниб биччачӀого цохӀо ГӀабдуллагьица цӀунун букӀана. ГӀолохъанаб заманалъ кӀал биччачӀого анкьица тӀатӀал кӀал кколаан дос. ГӀодекъолун суждаялда, рукугӀалда хӀанчӀал тӀачӀолаан досда буго хъван, досул хӀакъалъулъ хъвараб бакӀалдаха, гьедигӀанги щуричӀого сагӀатаз чӀунха. Гьединаб херлъараб мехалъ лъаб къватӀ тӀатӀал, нилъер мазгьабалда рекъониги цо къоялъ кӀиго къватӀ тӀатӀал кӀал биччачӀого кквезе болараха, дов сахӀабияв мужтагьид вукӀиндал дов, гьединаб макъамалъул чагӀи рукӀана дол. Гьеб мехалъ эбелалъухъ вачӀун вуго, ахиралда къо лъикӀ гьабизеха, сверун чагӀи жодоца анин, аб ккараб къисаялъул дагьаб хӀасил бицун тела. Ккараб къисаялъул, эбелалъул къо лъикӀ гьабизе эбелин сверун рукӀарщин чагӀи нахъе анин. Гьанже эбелалда къвалги бан къочун нахъе ине мехалъ, долда эбелалда цо захӀма къвакӀараб жо хъван буго. Гьаб щибин, ГӀабдуллагьил абун буго, гьаб къолден бугеха эбел тӀад рекӀараб. Аллагьас рухӀ кьезе къваригӀарал чияс къолден букӀунарин тӀад рекӀун тӀаса бахъин гьабил абун эбелалъ, Асма, Абу Бакр асхӀабасул яс йикӀиндалха. Гъодин тарбия кьунани рахъуна дол бахӀарзабиги кутакал чагӀиги. Инеги ун, ахиралда кверде восизе кӀвечӀого доб манжаникъил абун доб гамачӀ речӀчӀул жоги речӀчӀун, гьададин гурун доб кверде восичӀо. Гьадаб бухӀараб Маккаялъул ракьалда магӀидаги ван, дова вакъваз бахъун гуронани, досаса махӀги кьерги щибго хисичӀо ГӀабдуллагьил. Гьеб кинаниги жо гӀалимзабаз хъван буго, доб букӀана дов гӀалайгьиссалату вассалам аварагасул дос гьекъараб биялъул баракатги долъул асарги. Гьебги гьелда релълъараб жо цӀакъ гӀемер бицизе бегьила, гӀалайгьиссалату вассалам аварагасул хӀакъалъулъ АхӀмад имамасул аварагасул черхалдаса лъабго рас дос абунила, васият букӀун досул жив хвараб мехалъ, цояб рас цояб бералда, цо бералда цояб рас, цо расгиха, кӀалалдаги жиндир аварагасул рас лъейил абун. Гьединго Халид асхӀабасул кидаго досие бергьенлъи щолаан, досул буго чамго рас, бетӀералъул аварагасул расаздаса рас букӀун Халид асхӀабасул тӀагъурал жанилъун. Цо кутакал гъазаватги буго, рагъулъ жаниб чӀезе рагъги гьабун, асхӀабзаби тӀамун руго цадахъ рукӀарал, жиндир гьалмагъзабиха, жиндир цо тӀагъур балагье нойцайилан абун, балагьун гъол хъи батараб мехалъ, цо бихъараб Халидасдаги гьеб Бичасул аварагасул рас, цо рас лъикӀанха жидее бокьилаанилан абун абулаан цее рукӀараз. Аллагьас нилъ гьев Бичасул аварагасул расаздалъунги, гьал кинаниги асараздалъунги асарги щолел, гьезаса баракатги щолел, гьев аварагасухъе зиярат гьабун доре ине чӀезе нилъехъе щварав гӀадин, щай абунани, ман тамассака, ккол цо бутӀа щванаго щварав гӀадин вукӀунилан абун бугелъул, абигинаб нилъер гьаб зиярат къабул гьабеги. صلى الله على سيدنا محمد.